Noswaith dda bawb, a diolch am ymuno efo ein ffrwd fyw heno, lle da ni'n cario ymlaen ar ein 30 diwrnod 30 awgrym Microsoft 365. Felly croeso i bawb sy'n gwylio rwan, a croeso hefyd i bawb sydd yn ymuno efo'r recordiad. Felly heno, da ni'n mynd i ddangos i chi be di'r syniad sy'n ôl i, fel maen nhw'n galw yn y Saesneg, files on demand yn Microsoft OneDrive, sydd yn bart o Microsoft 365. Felly, da ni'n mynd i ddangos i chi be i chwilio allan amdan o ran yr icons da chi'n gweld efo files on demand, y reswm amdano fo, ag hefyd jyst un neu ddau bethau i wylio allan amdan pen da chi'n defnyddio yr system OneDrive i gadw eich ffeils. Wel, a SharePoint i ddweud y gwir, oherwydd fel wnaethon ni weld ddoe, mae SharePoint yn defnyddio'r client OneDrive hefyd i lwytho ag i ddadlwytho ei ffeils. Felly, heb ddisgwyl dim mwy, dwi am mynd i fewn i rannu'n sgrin yn fan hyn. Daliwch efo fi am eiliad. Okay. Reit, dyna ni. Felly, da chi'n gweld yn fan hyn ar yn sgrin i, dwi yn yr OneDrive ar-lein. Felly, mae hwn yn y porth Office Microsoft 365. Felly, dyma'n ffeils i o fewn y OneDrive. A fel wnaethon ni weld ddoe, mae heina hefyd yn cael eu copio lawr i'r cyfrifiadur unwaith da chi'n arwyddo fewn i'r OneDrive ar gyfrifiadur modern. Felly dyma ni fy OneDrive i yn fan hyn. So mae'r OneDrive yn fan hyn yn y chwilotwr ffeils, a mae hwnna wedyn efo i gyd o'r ffeils yna da chi'n gweld yn y OneDrive ar-lein wedi ei cysoni efo'r cyfrifiadur. Okay. A wedyn, yn yr chwilotwr ffeils yma, da ni'n gweld mae yna golofn yn fan hyn o'r enw status. Felly, dyma be da ni'n edrych ar yn fan hyn, a dyma lle da ni'n cychwyn cael y syniad yma o files on demand. Felly, os dwi jyst yn zoomio fewn o fyna, da chi'n gweld mae yna gymylau yn fyna, a wedyn mae yna tic bach gwyrdd yn fan yna, mae yna dic bach gwyrdd yn fan hyn, a just i ychwanegu hynna, mae yna hefyd kind of sy'n person yn fyna, a be mae hwnna'n golygu ydy bod y ffeil yma wedi cael ei rannu efo rywun. Felly mae hwnna'n ffordd sydyn iawn i chi allu gweld bod y ffeil yma wedi cael ei rannu efo rywun. Fe ni fynd i fewn eto i weld sut mae hwnna'n dangos pwy wedi cael ei rannu efo, ond mae hwnna jyst yn dangosydd sydyn iawn. Okay, felly be mae'r icons yma yn golygu felly? So dwi efo sleid, dwi wedi greu yn gynharach yn fan hyn, felly os na i fynd trwy hwn yn sydyn efo chi. Felly, da ni wedi gweld mae'r app OneDrive yn rhedeg yn yr system tray yn y gwylod yn y dde, a wedyn da ni'n gallu gweld yr OneDrive wedyn yn yr chwilotwr ffeils yn fyna, ac wedyn da ni'n dod at yn 4 icon OneDrive Files on Demand. So, da ni wedi gweld y cwmwl yn barod. So, be mae'r cwmwl yn golygu ydy, mae'r ffeil yna ar gael yn y cwmwl yn unig, a mi ydych chi angen cysylltiad rhyngrwyd i agor y ffeil. Oherwydd, bod o'n dangos o fewn eich OneDrive ar y cyfrifiadur, mae hwnna'n dangos dydy o ddim wedi cysoni'r ffeil yna i lawr i'ch cyfrifiadur chi. Felly, mae angen i chi gael cysylltiad i rhyngrwyd i agor y ffeil. Rwan ta, mae'r un nesaf sgynnon ni yn dangos bod ni wrthi'n cysoni. Felly, mae'r ffeil yna wrthi'n cysoni rhwng y cwmwl ac i lawr i'r cyfrifiadur lleol. So, mae hwnna'r cylch efo 2 saeth yn efo. Wedyn, mae gen i'r un yma wedyn lle mae yna tic bach gwyrdd ar gefndir gwyn. A be mae hynny'n golygu ydy bod y ffeil wedi cysoni, so mae ar y cwmwl, mae o hefyd ar eich cyfrifiadur lleol chi. Ond fel dwi'n deud yn fan hyn, mae ar gael ar y ddyfais ar hyn o bryd. A na i fynd i fewn i be mae hynny'n golygu efo chi mewn eiliad. Rwan ta, yr un dwytha ydy yr cefndir gwyrdd efo tic gwyn, a mae hwnna'n dangos bod o wedi cysoni, a fydd y ffeil yna yn aros ar y ddyfais hyd at da chi'n daddewis opsiwn i dynnu fo i ffwrdd o'r ddyfais. Felly, sut mae hyn yn gweithio yn ymarferol? Wel, os na ni fynd yn ôl i'n OneDrive yn fan hyn, so da ni nôl ar y OneDrive ar y sgrin yn fan hyn. Rwan ta, da chi'n gweld yn fyna mae gennym ni'r cymylau yn fan hyn, a mae gennym ni'r tic bach gwyrdd yn fan hyn. Felly,
da chi'n gallu newid rhain o fod y cwmwl i'r tic bach gwyrdd, just er enghraifft drwy agor y ffeil. So, be mae files on demand yn golygu ydy, mae hwn yn glyfar, neu'n trio bod yn glyfar, ac mae o yn dysgu fel da chi'n defnyddio eich ffeils. Felly, am bod fi newydd agor y ffeil yma rwan, mae o newydd gysoni hwnna lawr i'r cyfrifiadur, a fydd y ffeil yma rwan yn aros ar y cyfrifiadur am gyfnod yn dibynnu ar faint dwi'n agor y ffeil yna, pryd dwi'n agor o nesaf, faint dwi'n gweithio yna fo. Os dwi ddim yn agor o eto, ella o fewn 30 diwrnod, wneith hwn newid yn ôl i gwmwl a fydd y ffeil ddim ar gael dim mwy ar y cyfrifiadur lleol. Rwan ta, pam fysa files on demand yn trio wneud hynny? Wel, yr prif reswm ydy mae'n trio arbed adnoddau ar eich cyfrifiadur lleol. So mae'n trio arbed lle ar y disg galed ar eich cyfrifiadur lleol. Oherwydd, mae yna bosibilrwydd i storio llwythi mawr o ffeils ar y cwmwl, lot mwy o ffeils na fel arfer, excuse me, lot mwy o ffeils na fel arfer mae'n bosib storio ar eich cyfrifiadur lleol. Felly, dyna be di'r syniad sy'n ôl i files on demand. Dydy o mond yn cysoni yr ffeils yna da chi'n defnyddio. So, dyna pam da chi'n gweld bod rhai o hein dim ond ar gael ar y cwmwl, oherwydd dwi ddim wedi defnyddio nhw ar y cyfrifiadur yma, a mae rhai o'n nhw efo'r tic gwyrdd yma. So be amdan ein opsiwn dwytha ni, sef wedi cysoni ond ar gael ar y ddyfais hyd at dad ddewis yr opsiwn. Pa opsiwn ydy hwn? Wel, os dwi'n glicio ar y ffeil yma yn fan hyn, so mae gennym ni ffeil yn fan hyn, dwi am glicio yno fo, a mae gennym fi opsiwn yn fan hyn yn deud always keep on this device. So hwn ydy'r opsiwn lle os dwi'n clicio ar hwn, newch chi weld rwan bod hwnna wedi newid i fod yr tic gwyn ar y cefndir gwyrdd. Rwy'n mae hynna'n golygu bod files on demand ddim am benderfynu ar ôl 30 diwrnod neu ar ôl 60 diwrnod bod fi ddim angen y ffeil yma dim mwy ar y cyfrifiadur. Mae'r ffeil yma yn mynd i aros ar y cyfrifiadur tan i fi fynd ato fo, glicio arno fo eto a deud, ag clicio ar yr opsiwn yma eto. So dwi'n clicio ar hwnna eto a wedyn newch chi weld mae hwnna rwan wedi mynd yn ôl i fod fel oedd o. Rwy'n ta, nes i ddeitha chi yn yr disgrifiad y sesiwn yma, bod yna rhywbeth dylech chi bob tro wneud cyn da chi'n mynd i rwla i wneud, i wneud presentation. Ac i ddeud y gwir, hwn ydi o. Felly, os da chi'n mynd i rwla a da chi angen arddangos rhywbeth, a da chi ddim efo cysylltedd rhyngrwyd, neu da chi ddim yn siŵr os oes yna gysylltedd rhyngrwyd yn lle da chi'n mynd, fysa fo ddim yn dda iawn o gwbl, os fysa chi'n troi fyny efo'ch cyfrifiadur, mynd i'r OneDrive, ffeindio'ch PowerPoint arbennig o dda, a wedyn gweld bod hwnna mond ar gael yn y cwmwl, trio lwytho fo a gweld, na, does gynnu fi ddim cysylltedd rhyngrwyd, neu does gynnu fi ddim cysylltedd rhyngrwyd digonol i ddod â ffeil mawr neu rhywbeth i lawr i'r cyfrifiadur ar y pryd. So, bob tro pen da chi'n mynd i rwla, da chi'n mynd siŵr be mae cysylltedd yn mynd i fod fel, da chi'n mynd siŵr, wel, fys ni'n neud hyn beth bynnag. Os di o'n rhywbeth pwysig, newch siŵr bod chi'n unau efo'r tic gwyrdd yma fel hyn, a newch siŵr bod chi'n neud hynna yn agos iawn cyn i chi fynd er enghraifft i wneud y peth. Ac gallwch chi wneud hynna hefyd, gallwch chi ychwanegu amser i hyn trwy agor y ffeil, a wedyn wneud files on demand ddim tynnu fo o'na eto am chydig bach mwy o amser oherwydd bod chi wedi bod yn defnyddio fo. Ond i fod yn siŵr, i fod yn sicr, be da chi'n gallu neud ydy glicio, always keep on this device. A wneud hwnna sicrhau bod pen da chi'n cyrraedd lle bynnag da chi'n trio mynd i wneud yr arddangos yma, wneud hwnna sicrhau bod y ffeil yna ar gael i chi bob tro ar y cyfrifiadur lleol, heb fod angen cysylltedd i'r rhyngrwyd. So heina ydy'r 4 modd, i ddweud y gwir, heina ydy'r 4 eicon da ni'n chwilio allan amdanyn nhw. Mae hwnna'n dangos bod bob peth yn gweithio'n iawn. Rwy'n ta, os da ni'n edrych lawr yn fan hyn, weithiau mi na ni weld croes goch ar y OneDrive,
Ac mae o'n bosib hefyd bod chi'n gallu gweld croes goch ar y statws yn fan hyn. A be mae hynna'n golygu ydy bod yr ffeil yna ddim yn cysoni'n iawn, mae yna rhyw broblem yn rhywle efo'r ffaith bod ydy'r ffeil yna methu cysoni. Lot o'r amser mae'n neud efo, yn enwedig yn SharePoint sydd yn debyg, os di dau berson yn enghraifft wedi bod yn trio defnyddio'r ffeil yna a mae yna ryw newidiadau wedi mynd yn erbyn I gilydd, weithiau mae SharePoint yn cael bach o draffaeth yn dod â hynny at ei gilydd, ac newch chi weld yr X bach coch yna yn dangos I chi bod yna broblem efo'r ffeil. Rwan ta, pen mae hwn yn troi fyny, yr X bach coch yma, da chi'n gallu clicio ar yr icon OneDrive yn fan hyn. So, yn wylod y sgrin, da chi'n gallu clicio ar hwnna, ac mi wneith hwnna ddeitha chi be sydd yn digwydd. So, ar hyn o bryd, di hwn ddim yn licio'r ffaith bod fi'n trial lawrlwytho un OneDrive, llwybr byr un o'r folders yma. A mae hwnna'n rhywbeth sydd ddim cweit yn gweithio'n iawn yn y system, a dyna pam mae hwn yn dod ar problem yma I fyny. Ond mae'n dda I ddangos I chi be sydd yn digwydd pen mae'n y broblem o fewn OneDrive. So, mae'n dangos I chi bod yna broblem yna, ond mae o hefyd yn dangos I chi be mae o wedi bod yn wneud o ran syncio gwahanol ffeiliau falle. So, chwiliwch allan am yr X coch, ac os ydy hwnna'n troi fyny, fyddwch chi'n dallt wedyn yr enghraifft, os di pobl eraill yn trio defnyddio'ch ffeils, os na X coch yma, mae'n bosib fydden nhw ddim yn gweld y fersiwn mwy o diweddar er enghraifft, a mae rhaid chi drio sortio'r broblem allan sydd wedi codi. A jyst I orffen I ffwrdd, nes I sôn ddoe bod SharePoint yn defnyddio technoleg OneDrive, yn defnyddio'r app OneDrive I gysoni ffeiliau. Felly, jyst I ddangos bod hwn yn gyson I chi trwy'r peth I gyd. Os dwi'n mynd I fewn I unrhyw un o'r safleoedd SharePoint yma, fan hyn, newch chi weld bod yn y SharePoint hefyd, mae yn union yr un syniad. So, da ni'n cael yr files on demand, da ni'n cael yr un icons, da ni'n cael yr un fath o beth, ella bod yn y cwmwl, ella bod yn yr cyfrifiadur, ac ella bod chi hefyd wedi penderfynu cadw fo ar eich cyfrifiadur trwy'r amser. OK, dyna ni am heno. Felly, hynna di files on demand. Felly, gobeithio bod hynna wedi helpu I chi ddeall be di'r cysyniad tu ôl I files on demand, pam mae o yn rhyddhau ffeils bob hyn a hyn, be I chwilio allan am hefyd, os da chi'n mynd I rwla I wneud arddangos rhywbeth, newch yn siŵr bod chi wedi lawrlwytho'r ffeil yna a bod ar gael I chi yn lleol, rhag ond bod na ddim cysylltedd i'r rhyngrwyd, lle bynnag da chi'n mynd. Ac yn ola, na I just atgoffa chi bod ein gwefan ni efo adnoddau hefyd, felly os da chi'n mynd draw yn gwefan ni, mae yna fideos yna, mae yna blogs yna, ag hefyd, just I fod y gwefan, mae yna'r Academy, lle da chi'n gallu cael mynediad i'n cwrs Microsoft Teams Made Easy ni, a mae hwnna'n mynd â chi trwy Microsoft Teams step by step, a fel rhan o hwnna, da ni'n mynd trwy ffeiliau fewn SharePoint, a sut mae hyn yn cael ei cysoni rhwng y cyfrifiadur SharePoint a Teams. OK, felly diolch yn fawr iawn I chi am wylio, ac na ni ddod yn ôl fory efo dangos I chi sut mae'r botwm yma yn gweithio a be mae o'n neud o fewn Teams. Felly, live components maen nhw'n ei alw fo, a mae hwnna yn mynd I fod I wneud efo technoleg o'r enw Microsoft Loop. Felly, da ni'n mynd I ddangos I chi fory be mae hwnna'n neud. Felly, ymunwch â ni yna, ac diolch yn fawr iawn I chi am ymuno heno, a nos da I chi. OK, diolch.